Laiza TV buga shiga lamang kaw na hkap jau la ga ai. August shata 3 ya lamu kap shata, Singan da praw 10 ya shana na buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Yung gawn hti shana tang madun sa wa sa na re. Manmaw, Waimaw, Lamyang, Hpakan ginra ni hta, shani shagu na gasat gala majan byin nga ai hta gasat poi yawng manga lang byin ai re lam chye lu ai. Manmaw kata shani shagu nbungli tarung laknak kaji kaba ni hte gap gasat nga ai rai nna, nbungli bawm 14 lang, tarung bawm 26 lang lahta, laknak kaba hte gap ai yawng rai yang, 98 lang daram gap bun ai re. Ya na zawn gasat ai hpe KIA hte Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni ninghkap gasat ai hta, ndai bat laman Myen Hpyen Gumshem Dap ni si hkala law ai hpe mung, kata lam shiga hku sagawn lu ai rai nna, KIA hte Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni maga na mung, asak ap nawng ai hte hkala hkrum ai nga sai lam, shawng lam lit nga salang ni shana wa ai kaw na chye lu ai re. Waimaw hpyen man gasat gala shiga. Waimaw hpyen man de Myen Hpyen Gumshem Dap ni lagaw lam htim gasat lung wa ai majaw, ninghkap gasat ai majan lahkawng lang nga ai rai nna, Myitkyina kaw nna laknak kaba tarung ni hte gap gasat karum ai lam nga ai re. Dajang hpyen man shiga. KIA hte Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni kaw lamu ga dap shara ni tat sum yen ra ai lam n nga hkra, ninghkap shingla gasat nna, matut makawp maga nga ding yang re. Hkatchu Dajang pa hpyen man maga de mung, KIA hte Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni shara la nga ai de Myen Hpyen Gumshem Dap ni htim gasat wa ai hpe, ninghkap shingla gap gasat ai majaw, Myitkyina kaw na laknak kaba tarung ni hte shani shagu ngu na gap gasat nga ai hpe, KIA hte Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni myit marai ngang ngang kang kang hte ninghkap gasat nga ding yang re hpe chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 9 dap ba Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni hte Tawngcho mare hku htu shadut lung wa ai Tamma 333 kata na Myen Hpyen Gumshem Dap Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni August shata praw 2 ya shani, Sharaw Hka mare Lagat Kawng kaw gasat gala majan byin ai lam nga sai re. Hpakan ginra kata lai wa sai May shata 28 ya shani, Kamai lam hku htu lung wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni nbungli laknak kaba ni hte shani shagu ngu na gap gasat ai lam mung galaw nga ai re. Bat lapran sawk sagawn da lu ai buga shiga ni, Hukawng ginwang, Wuntuk Bum ginwang daw Warazup mare kaw Minse Tan Pyithu Sit Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni tarung bawm lahkawng lang wa jahkrat gasat ai majaw, mung shawa marai manga hkra hkala hkrum nna, marai lahkawng asak si sum mat ai lam nga sai re. Mungmyit Sinli ga gut hkai Yazu Tit Hotel hpe Myen Hpyen Gumshem Dap gaw hpyen gasat nbungli hte bawm jahkrat gap gasat ai majaw, mung shawa marai kru asak si sum nna, marai jahku hkra hkala hkrum ai lam nga sai re. Mogok Muklum kaw Myen Hpyen Gumshem Dap ni August shata 2 ya shani, hpyen gasat nbungli hte pawng 250 ngu maram lu ai nbungli bawm lahkawng gap gasat ai majaw, mung shawa marai 12 asak si sum nna, marai 14 hkra hkala hkrum ai hte, mung shawa dum nta 10 hten za hkrum mat ai lam nga sai re. Miwa hte Myen mung jarit rai nga ai Muse Namhkam Lammaw kaba hpe PSLF TNLA hpung ni July 30 ya shani kaw na aten n masat pat hkum da ai lam nga ai re. Manmaw de hpyen n-gun jat laknak htaw lung wa ai sanghpaw ni hpe makawp maga ai hpyen hpung ni hte KIA Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni Shwegu grup yin kaw lajat lana gasat poi byin ai rai nna, sanghpaw nkau Manmaw de du mat sai lam sagawn chye lu ai. Mungdan ting na laknak lang rawt malan hpung ni zing madu da ai kaw na, myu ne 63 hpe Gumshem Myen Hpyen Kawngsi kaw nna nhtoi 90 ya laman, hpyen masing ka-up sharam masat ndau laika shapraw da ai lam nga ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap hte Pyithu Sit Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni gaw Myitkyina Waimaw Danai Lidu lam, Putao Lungsha Yang Sumpyi Yang ginra hte Mohnyin Indaw ginra ni hkan matut manoi hpyen kasu hkawm ai lam nga ai hpe, bat lapran sawk sagawn da lu ai made tang madun da ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 9 dap ba Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni hte Tawngcho mare hku htu shadut lung wa ai Tamma 333 kata na Myen Hpyen Gumshem Dap Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni August shata praw 2 ya jahpawt, hkying 8 chyen AM aten daram kaw nna, Sharaw Hka mare Lagat Kawng kaw lajat lana gasat poi byin ai lam nga ai hpe na chye lu ai re. Gasat gala majan byin ai aten, Hpakan Tama Kawng kaw nna mung, gasat gala majan byin ai shara makau grup yin de masat 11 mama si 25 lang gap bang ai lam, hpyen n-gun kaba hte lagaw lam lung wa nna, sanat kaji kaba gap gasat htu shadut lung wa ai lam ni a majaw, gasat poi byin nga ai Sharaw Hka mare KIA Lagat Kawng shagit hpe, hkying 8 manit 50 AM aten daram hta gan yen kau da ai lam nga ai re. KIA Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni gan yen kau da ai shagit hpe matut n di htim gasat nga ding yang re hte, Sengtawng Yuma Everwin Gongmani dingsa kaw rawng nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni mung Sharaw Hka gasat galam majan byin ai shara de, laknak kaba ni gap karum ai lam nga ai re. Yuma mare makau grup yin kaw mung, sanat kaji kaba gap shangoi ai lam ni nga ai hpe shawng lam shi sawk ni shana wa ai re. Ya teng gasat galam majan laja lana byin wa ai majaw, San Chyoi mare, Sharaw Hka mare, Myau Hpyu mare hkan na mung mare masha ni, hpyen gan koi yen na matu seng ang ai salang ni kawn mung, ndau da ai lam nga sai hta, San Chyoi mare hte Mawtawng mare hkan na mung mare masha ni gaw, Sabaw mare de hprawng koi yen nga sai lam shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. Sammung dingdung daw Tibaw myu hpe Myen hpyen gumshem dap kawn, August 3 ya shani hkying 2 jan aten, nbungli bawm gap gasat ai rai tim, myu shinggan de hkrat kapaw ai majaw, masha hkra hkala ai hte hten za ai lam tup hkrak n chye lu shi ai majaw matu sagawn nga ding yang re. Sammung dingdung daw Mukuk myu hpe Myen hpyen gumshem dap ni August 2 ya jahpawt daw aten, nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw mung shawa marai 12 asak si sum nna, marai 14 hkala hkrum ai lam TNLA ginra shiga dap ni hta tsun da ai re. Ndai laman marang laja lana htu sawng ai majaw, Sammung dingda Pinlao myu kata na, mare kahtawng hkan dum nta nkau hte laika sharin jawng ni hka lim hten za mat ai lam, karum ntum uhpung ni tsun da ai re. Tanintayi Pulaw myu dingda maga, Pala myu makau grup yin hta, July shata 23 ya shani gaw, Myen hpyen gumshem dap hpung ni hte KNU pawng hpawm hpyen hpung ni gasat poi laja lana byin ai hte, mung shawa 10 hkala hkrum ai lam mung, lani hte lani grau na law wa ai hta, Myen hpyen gumshem dap maga na, hpyen gasat nbungli hte bawm jahkrat gasat ai lam ni galaw nga ai nga nna, ginra masha ni tsun ma ai re. Hpakan ginra Sharaw Hka mare kaw August 2 ya shana maga de hkying 6 manit 10 PM aten daram hta, salang ai tum a dum nta wang, namdum ntsa kaw, Hpakan tamak kawng kaw na gap shadam dat ai masat 11 mama 11, wa hkrat kapaw ai majaw mung shawa hkra hkala hkrum ai lam nga ai hpe na chye lu ai. Laknak kaba hkrat kapaw ai majaw nta kata rawng nga ai salang Tan Htwe asak 52 ning, hkra maga magyi daw mat ai rai nna, dum nta ni mung hten za hkrum mat ai lam na chye lu ai re. Ya ten hkra hkala hkrum ai machyi masha wa gaw, Sengtawng mare na, ni nawn ai tsi rung kaw tsi tsi hkam la nga ai lam, buga ginra masha ni shana wa ai hpe, shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. Shiga hpe hti shana tang madun yang ngu sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga.